Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer TV. Gua̱a̱th ɛmɛ bia ruac ni liŋ kä Ruac ni TV. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid, go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn tin kuec kɛ channel ɛmɛ kä deri subscribe. So thilɛ tam wes kɔn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ yɛ nuŋ information ɛmɛ bia yɛ liŋ kɛ gua̱a̱th tɔt. Wut ɛmɛ cɔalɛ Duer Tudur. Duer Tudur, Doctor Duer Tudur, jɛn ɛ kuäär buɔ̱n kɛ mɛn cɔal kɛ i̱ South Sudan Reform Movement. South Sudan Reform Movement ɛ jɛn käm raar ɔnɛ, jɛn cɛ defect kɛ SPLM-IO ni kɛ 2020 kɛ ruɔ̱n 2012. Cɛ rɔɔdɛ cu bi moc kɛ buɔ̱n dɔ̱diɛn. So buɔ̱n ɛmɔ cɛ jɛ käm raar, ɛn buɔ̱n ɛmɔ cɔalɛ South Sudan Reform Movement. Kiɛ nɛy ti kɔn ti la reformist. So ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn. Tëëkɛ mi ci kɛn ɛ kulɛ release a la statement. Ɛn statement mɔ jɛn go̱r mɔ ɛn ɣöö bä nyuak a yɛ kɛɛl. Ruac mi ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛ kɛn cikɛ ka̱p kɛ bieyni kä ti kɛn kɛ mec bä. So bä thurdiɛn bä jɛ nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ mi tɔt banɛ kulɛ lat kɛ kui̱diɛn. Okay. Nɛy ti ti ɛ kɛn dec ni Duer Tudur. So let take a look at them. Duer Tudur jɛn ɛ politician mi di̱i̱t. So ci politician mi tɔt. Doctor Duer Tudur, His Excellency Duer Tudur, jɛn ɛ jɛ la kuäär ɔ kiɛ leader of South Sudan People Defense Force. Sorry, South Sudan Reformist kiɛ South Sudan Reform Movement, a jɛ la kuäär mɔnɛ. Duer Tudur tëë piny Doctor Riek Machar ni kɛ gua̱th idan, but cikɛ bi gua̱c. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan cikɛ gua̱c kɛ jɛ, jɛn kualɛ kui̱cɛ, but ɛn tämɛ cɛ buɔ̱ndɛ nɔmɔ mɔ cɔal kɛ South Sudan Reform Movement ni, cɛ lat ɣöö jɛn cɛ jɛ ka̱p kɛ bieyni, kä jɛn bä jɛ ka̱p kɛ mec di ɛn kɛ nɛn gua̱th mi lɛr ciɛ ti mec ti kɛ thi̱n ɛn ɛmɛ. You guys can see that, right? So mi tiɛkɛ tiɛ di yɛn kɛ nɛn gua̱th ni mɛ mac, ni mɛ mac ti diaal ti kɛ mec. So nɛy ti ti ɛ kɛn nɛy ti kɔn tin cɛ recruit ti la nɛɛkä. A jɛn go̱r kɛn ɔ bikɛ South Sudan bi kɛn liberate kiɛ bi kɛn jakä ja̱ lɔr. So ku kɛn jɔw mɛ ku kɛn lɛ thop buɔ̱ndɛ diɛw jɛ jɛ ramdan ku jɔw lɛ thop. Kɛn ni thiec kɛn jiɛ jɛn bo̱r nɔ dee kɛ join. Kɛ ɣöö dee kɛn wec dee kɛn jakä ja̱ lɔr. Ɛ nyɔk ɛn Duer Tudur puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ cɛ lar ni ɣöö mi mɛ tuɔɔk kä Nasir ɛ jɛn cɛ lo̱k. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca hali ca kɛ ma̱k kɛ jɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit. So cɛ jɛ condemn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca na näk kɛ jɛ kä Nasir. Jɔw ci kɛn kuɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö dee jiecɛn bo̱r dee kɛn kɛ join. Lo dee ka nɛɛkiɛn. Nɔmɔ mi ci kɛn kuɛn ɛn ɣöö mi jiec bo̱r mi nhɔkɔ jɛn ɣöö bɛ dec. Kiɛ bɛ dec ni kɔn tin te kä South Sudan Reform Movement ɛn ɣöö bi kɛn kɛ join. Dee kɛn ɛ join kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ lat kɛ jɛ. Min kulɛ ti thi̱n jɛ nɛnɛ. Jiecɛn bo̱r ci kɛn thilɛ party mi cuŋ in kɛɛl kɛ jɛ kiɛ buɔ̱n. Cäŋ ɛ buɔ̱n SPLM-IO, buɔ̱n SSPDF, buɔ̱ndɛ puɔ̱nydɛ ɛn Doctor Duer Tudur, Honorable Duer Tudur, kiɛ His Excellency, ci kɛn ɛ dee support. Ram mi mɔ join movement ram mɔ mɔ, ci jiɛn ɛ gua̱a̱th mɔ ci lɛ ŋuɔ̱t ɛ lo̱ ji̱n ŋuɛt da̱a̱ wec, but ji̱n ŋuɛt dec kɛn mɔ. Kɛ ɣöö mɛn tuɔɔk kä party ni, party kɛl la party mi diɛn lo̱k ɛ so bi rɔɔd mɔ cɛ jɛn cɛ defect kä SPLM-IO cɛ rɔɔd bi lip nɛ mɛnɛ. Rut rarä diɛn bä mi lɛr ɔ wä defect nyɔk kä gua̱th bɛ defect thi̱n ɔ, ɛn ɔ bi rɔɔd ɔ moc bäkɛ nɛy kɛ ti cɔl ɛn ɣöö i̱ ɛ party kä jɛ. So kɛ ɣöö ɛ party dɛ mi cɛ rialikä, mi luäkɛ cɛn tämɛ cikɛ ka̱p kɛ bieyni, ɛmɛni mɛ cik mi nɛn yɛn kɛ mɔ, ca lat ɣöö cɛ rɔɔd rialikä kɛ ɣöö bɛ naath bɛ kɛ defend, kiɛ bɛ kum South Sudan bɛ jɛ go̱r nɔ bɛ jɛ jakä ja̱ lɔr. Cɛ mɛn lat kɛ bä buɔ̱n diaal in kɔ̱kiɛn. So cɛ jɔw mɛ cɛ jɛ kuɛn. Thiecɛ ni diaal kɔn in go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɛn ɛ join, thiecɛ kɛ kɛ ɣöö mi ji̱ ram mi tekɛ lua̱ŋ mi nhɔk ɣöö bi party nɛm bi jɛ join, deri jɛ join. So jɛn jɔwdan thi̱n. But mɛn rɔ diɛn dɔ̱ŋ dee guic, ci kɛn jiecɛn bo̱r, ci kɛn ɛ dee force ɛn ɣöö dee kɛn party diɛn dee kɛn ɛ join. Jiecɛn bo̱r, kɛn kɛ ŋuɛ̈ni da̱a̱ wec ti ram ɛ dhɔr gua̱n, thok luaak gua̱n, duŋni ɣöö mi tëë mi ci ben kɛ kui̱ Nuäär mi na̱k kɛ Nuääri jɛ, jɛ la kɛn ɛ jɔɔc ɔni. Bi raan, bi raar dhɔr gua̱n kɛnɛ man, kɛ ɣöö bɛ guɔ̱ɔ̱rkɛ kiɛ bɛ dhɔrɛ kiɛ wecdɛ, bɛ jɛ gaŋ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kui̱ wec. Cɛ mëë ci tuɔɔk kɛ 2013 ɛnɛ. Kɛn i̱ diaal i̱ kɔn tëë ca juɔc raar kä Juba. Kɛn i̱ diaal i̱ kɔn i̱ ca ɣä luäk ɛ jiecɛn bo̱r. So White Army thilɛ kɛ affiliated party kiɛ party mi cuŋ ɛn kɛɛl kɛ jɛ mi ba lar ɛn ɣöö i̱ kɛ kɔn ji̱ party kɛnɛ mɛ. So request ɛmɔ dee jɛ reject immediately, ɛ nɛy tin kɔn ti la jiecɛn bo̱r. Ɛn jiecɛn bo̱r thilɛ kɛ gua̱th mi ca kɛ rial thi̱n, mi tekɛ thi̱n ɛ lo̱c cualɛ kɛ jiecɛn bo̱r thi̱n ba kulɛ wä däk ɛn ɣöö da̱a̱k kɛ rɔ̱dun. So cikɛ nɛy ti tɛɛ da̱a̱k. Kɛ ɣöö jiecɛn bo̱r la kɛn te dho̱rikiɛn. Gua̱thdan ɛn ci ko̱r cɛ tuɔɔk, bikɛ ku la pier ce̱tkɛ mi dɔ̱ŋ, ci Murle cɛ ben, kiɛ ci Jɛpɛn cikɛ ben kɛ bɛr, Bikɛ Nuɛr bi näk naŋ kɛn gaat kä naŋ kɛn ɣɔ̱k. Nɔmɔ jɛn gua̱thdan la ji̱ Bol la jɔɔc thi̱n, so bi ŋuɛ̈ni diaal buk rin cu rialikä kɛ ɣöö bi kɛn ko̱r mɔ bi kɛn tɛr. Jɔw mɛ jɛn go̱o̱rä dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛ kui̱ Doctor Duet Tut Duer kɛ party dɛ kiɛ buɔ̱ndɛ mɛn cual kɛ South Sudan Reform Movement. Ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn a lat. Kɛn bum kɛ, so kui̱c ɛmɔ go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ join ɛn iti kɔ̱kiɛn. But right now is not the time to join any party, jiɛc ɛn bo̱r kiɛn iti kɔ̱kiɛn. Mi nhɔk raan, yes, dee dun dee join mi ɛ ji̱ ram mi ti kä politic kɔn ɛmɔ politic already. Ŋäc yɛn mi caŋ mi ko̱r mi ɛ tuɔk kä Nasir, cäŋ ɛ ji̱ SPLM-IO kɛn wä ko̱r. So ŋäc kɔn diaal ɛn ɛmɔ. Kä jɛn yan kɛ Doctor Riek Machar ɛn ɣöö i̱ jɛn ku support ni jiɛc ɛn bo̱r. So kä jiɛc ɛn bo̱r, lar kɛn ɣöö thilɛ kɛ politician mi ku kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. But gaŋ kɛn wec. So jɔw mɛ derɛ wä kä yɛn ɣöö ɛn canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl la Nuääri. Mi ji̱ ram wä kä party mi wi̱i̱ thi̱n bɛ wä kä party du gua̱thdan ci piny jɛ te mal. But right now gaŋ kɔn ni dhɔran kɔn ni ti kɔn la Nuääri. Kua jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, mi ji̱ ram jadid ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany, ko bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱thdan ɛn pay kɛ bɛ rɛc bia tekɛ mal. Bye bye.